Dia mangi bakat cuma to siapa namanya kok ai bulia denai bakat to udah alun bapunyo hadi kurui badan dan kini yo dek memikirkan sulit bana mendapatkannya gadis bacando iko lasuang pipi yo di pipinya rambut panjang hitam bajelo lasuang pipi yo di pipinya tak galak mangi membuat denai tak gila adik mangi bakat cuma to siapa namanya kok ai bulia denai bakat to udah alun bapunya. Dia mangi bakat cuma to siapa namanya kok ai bulia denai bakat to udah alun bapunyo habis kurui badan dan kini yo dek memikirkan sulit bana mendapatkannya gadis bacando iko lasuang pipi yo di pipinya rambut panjang hitam bajelo lasuang pipi